Ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũaani wa kĩla ĩvinda mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River nũtonya kũkwatĩkana mĩtũkĩ ĩtina wa ndongoi na komitii sya ũsesei kuma kauntinĩ itano kũkomana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ndongoi ii kuma Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi na Meru nĩsyaneenanĩsya ĩũlũ wa nzĩa nzeo ya kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya Kitui na kaunti ila mũtũi. Elina Mũsangi nũkũelesya mbeange. Solution to peace in this state. Nĩ kĩkalo kya ũneenanĩsya mũuo kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na kĩla kĩtongoeswe nĩ ikundi ya National Drought Management Authority kana NDMA, yĩla yaĩte vamwe ndongoi sya ũsesei kauntinĩ ya Kitui, Tana River, Garissa, Tharaka Nithi ũndũ ũmwe na Meru, vala County Commissioner wa kaunti ya Kitui, ĩla ya Tana River ũndũ ũmwe na kaunti ya Garissa, katĩ wa ndongoi ingĩ maneenanĩsya kũmina nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũkũsĩĩwa katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na aĩmi kuma kauntinĩ ya Kitui. Kipchumba Ruto nĩ County Commissioner kauntinĩ ya Kitui ũla waweta vena walany'o wa kũĩkĩĩthya kana syĩko ii sya ũsangĩli nĩsyathela mũvakanĩ ũũ wa kaunti ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River. The security officers and administrators, they have come here to look for a sustainable way on how to maintain peace and security in an effective and efficient way, and long-lasting peace and security strategies, solutions, way forward, so that we make our people to be peaceful and have a tranquility in a very respective, organized way, traditionally, in accordance with the constitution and the law. That is our business today. This meeting is sponsored by NDMA. It is a government agency, and we have given firm instruction to the officers to take appropriate action in organizing our communities so that we don't lose life. They should not be in a very disorganized environment, and they'll be able to live in harmony, to coexist, be it from Tana River, Meru, or Kitui and Garissa. We would like them to live in peace and harmony without any problem. They're all Kenyans, and we must protect them. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ David Kosgei, County Commissioner Tana River. They live together, they respect their cultures, they respect the economic activities that are prevailing in those areas. Like if they are farmers, as they do their economic activities in their farms, the pastoralists who are animal keepers will ensure also they ensure they protect and ensure the farms are not destroyed. And as well as the farmers also allow way for these animal keepers to get to the waterways. So we are coming up with a workable arrangement, both the NDMA, who are the team leaders here, as well as the security agencies of all these five counties, to ensure that our communities live together harmoniously. They are all Kenyans anyway. They might speak different languages, they might come from different backgrounds, but they drink the same water, eat the same grass, those who are animal keepers, and they eat the same food. So Mũnyanyae wa Garissa, Mohamed Ramadan, nĩwakũlya mbaĩ ii syĩnengane ndaĩa na mũno aĩthi ma ngamĩla ala matambũkaa isionĩ kĩvathũkany'o kũmanzĩa indo syoo lĩu na kĩw'ũ, o ta ũu mathuthye kũlũlũmĩĩlya mũuo. Nidhamu yetu iwe juu zaidi, kwa sababu sisi ndio tunaopokelewa huku tukisaidiwa, na hali kadhalika pia tunajaribu kujadiliana kuona kwamba ni mikakati gani ambayo tutaizatiti kwa lengo la kuwa na njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha mizozo pindi inapotokea. Sababu hii mizozo haiwezi kosekana kwa sababu sisi ni binadamu, lakini la msingi sana ni kupata zile njia ambazo, kwa mfano, kama county security team utakutana na sub county security team, utakuwa ndio first line of response, na hata wale wazee wa amani wawe karibu, ili wakati mtu anapoona kwamba amekosewa, mkazi wa maeneo haya anapoona amekosewa, kuna umuhimu sana wa kuwajulisha wale wahusika wa amani katika sehemu hizo, badala ya kuchukua panga kukata mwingine, au kuchukua mshale kupiga mwingine, au kuchukua bunduki kurushia mwingine. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.